Mone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goire fuai lou. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 5 tarík Julai 2024, cúkurbar. Duniya bórot asé de tamám asóli nosóli Ruáinga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Aijjar hokkán foóila zoruri hóbor, goto hailla biínna 9:30 bazde tunor mazé Mongdu tounor uttor dháhottú asé de Cuezar elakar mazé zalem terrorist Mog bagi adde military kaunsilor dormiyanor mazé bári mukabela óiye. Mukabela biínna óiye de íbar mazé Doliyafara, Háirfara, Kungafara, Gunafara, e saidor mazé Mog bagi accíl, ar Cuezar hé saidor mazé military kaunsilor military ókkol accíl. Duno dháhottú dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé, lagatar hoyek gónta foijjonto mukabela jari accíl. Ar ze saidottú zalem Mog bagi accíl, hé saidottú ziín hátiyar ókkol maijjé, iín beggúlun Cuezar mazé aiyáre foijjé gái. Cuezar mazé military asé de hísafe military hótara noóileyo mogor Ruáinga ókkol becá-becí hótara óiye. Fúañti fúañti ek femilittú duwá maiyafua dunúwa boin guli háiye, ekzon fúañti cóhid ói giyé goi, ar ekzon bári zohóm loi accíl. Yá baade aró, yar baade híyar age raitor thaimor mazé yó dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol Mog bagi maijjé de éçe ekzon Ruáinga cóhid ói giyé goi fúañti fúañti, aró ekzon bári zohóm loiyáre asé. Ar dinor 9:30 bazer mukabelar mazé aró hoyek zon foijjonto Ruáinga ókkol becá-becí zohóm óiye de asé. Hás goríyaré larái íba foóila cúru óiye de, ziín zalem Mog bagi ókkol Ruáingar boro boro gór ókkolor mazé góli accíl, éndila gór ókkoloré Mog bagiré militariye nicána banaiyé. Yar baade larái tes ói giyé goi, boóut kun foijjonto fáiyaror zoriya duno dháhottú nuksan óiye de yiáno elakar hóbor mutabek zana giyé. Mogor hondhaiyóttu hodún nuksan óiye yián pakka gorí loi nofarér. Ar dinor 11:30 baze fán foijjonto mukabela jari accíl. Yar baade Mog bagi muúmikká aiccé, military fissá aigiyé goi. Ar mottó háñzoinna 5-6 baze de thaimor mazé dubara yó mukabela bári óiye. Dubara óiye de íbar mazé arekbar háñzoinnar thaimor mazé zalem Mog bagiré fissá ligiyé goi, military muúmikká giyé. E hálotor mazé mogor mazóttu Ruáinga ókkol zan giyé de híin baade bicí bicí zohóm óiye, ar Ruáinga ókkolor gór duaró lutmat goríyaré nuksan ói giyé goi. Bári zohóm fai cóhid óiye de híin óiye de Muhámmod Ayas, Muhámmod Amin, Sóiyod Amin, ar duwá maiyafua, uggúa 15 bosór ar uggúa 18 bosór. Ar hítararé loiyaré elaj goríbolla Bangladecór torof zaibolla kucíc goijjé de éen thaimor mazé maimot foriyaré aró ekzon bári nuksan óiye. Ar héen thaimot musibotor uore musibot, héndila kissú zohómi manúic loiyaré hom az hom emarjensi elaj goríbolla Bangladecór torof aibólla kucíc goijjé, mogor aibár honó ejazot nofa. Yar baade yó ítara oinno torika loi aibólla kucíc goijjé de éçe nou dhufi yá yó bári nuksan óiye. Yar baade álomi torfore dusra hóbor óiye de, goto 3 taríkor din International Court of Justice, ICJ ttu ekkán elannama niyalaiyé, elannama híyanor mazé 63 nomboror article nombor hísafe 2017 mazé Ruáinga ókkoloré Arkanot Bormar zalem military kaunsil hókumote nosol kúci genocide goijjé de yíanor insáf Nadlen Dehek ICJ court or mazé. Yar age zedún mukabela amne samne óiye Gembiyaye Bormar genocide or hélaf loredde yíanor mazé aró háñttan dece hissá loiyé, ehón ehón emarjensi ekku fúañti hissá loiyé. Lagatar ehón foijjonto Ruáinga ókkolor uore Arkanor mazé nosol kúci genocide goredde. Ar foóila zetará goijjé Bormar zalem military kaunsil hókumot, yar baade Arkanot asé de zalem Mog bagi adde Mog zatiye Ruáinga ókkoloré nicána banai genocide goredde, yíanoré rukiyaré zoldi insáfor torof zaibolla ar genocide or elanor uore fáisala goríbolla hissá loiyé de dec híin óiye de France, Canada, German, Ireland dec híine hissá loiyé de, ar ítarar hissare ICJ court e yó accept gorí loiyé de yíano hóborot leikké de ettú zana giyé. Yar baade insáni hókkor hás Bormalla nomainda mutayim goijjá asé de Tom Andrews e goto hailla ekkán hóbordari hísafe hóbor niyalaiyé. Hóbor yíanot leikké de, yar age 2016-17 mazé zalem military kaunsil hókumote Arkanot Ruáinga ókkolore nosol kúci genocide goijjé, Zendilla Bormar hókumote goijjé, ehón dubara Mog bagi e yó Ruáingga ókkolóre nicána banar ar Ruáingga ókkolóre zulúm gorér. Fúañti fúañti zendilla militeri kaunsil hókumote kessú Ruáinggar jowan ókkolóre bonduk di hátor mazé larar dhál hísafe, polósi hísafe estemal gorér, héndilla areddá hottú Mog bagi yó Ruáingga ókkolóre zobordosti hítarar fúañti hissá luwa far. Ehón eddá hottú Bormar hókumot ar eddá hottú Mog bagi pawaror sáñte Ruáingga ókkolóre nicána banar, zulúm gorér. Ar ehón eddá hottú Mog bagi estemal gorér Ruáingga ókkolóre, ar eddá hottú militeri estemal gorér. Mazóttu Ruáingga ókkol dheli becá-becí morer ar becá-becí nuksan ór. Yíanolla insáni hókkor hélaforozir kanun mutabek Mog adde Bormáye Ruáingga ókkolóre insáni hélaforozí gorér hén hoói hóbordar goijjé dé yíano hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, ehón Arkanor mazé eddá hottú zalem Mog bagi ar eddá hottú zalem militeri afosor mazé ítara dunú dhaáiye loçódde héçe Ruáingga ókkolóre foittó din jane male nuksan gorér. Ehón Búsdongor Ruáingga ókkolóre dinot duijja jinosaid nosol kucí gorí e Mog bagi adde militariye lasottú cót cót Ruáingga ókkolóre cóhid gorí féli, házar házar zohóm goijjé, lak lak Ruáingga ókkolóre begór gorí baade lagatar Búsdongot asé dé Ruáingga ókkolóre loi eddá hottú Mog bagiye síyasot gorér ar eddá hottú militari kaunsil hókumot nizam ói giyé goi. Motolob, Búsdongot asé dé Ruáingga ókkolóre zendilla mone hoó endilla monmani gorér zalem Mog bagiye. Ar eddá hottú Ruáingga ókkolóre dheli oinno oinno báhana loiyaré ziín nojowan ókkol asé hítararé dóri nizar goi, foróinna fuain, eskúilla fuain, jowan ókkol, ar foçaleka maistor alem ókkol. Yárbaade taráttu mone hoódde héndilla goríyaré pablikoré kúla ziyólor mazé raikké fán gorí rakér. Yárbaade gelde der mac lóti óiye dé Mongdur mazé zendilla Búsdongor mazé goijjé héndilla Mongduré goríbar purogram loiyaré lagatar der mac foijjonto mukabela jari accíl. Óite óite Mongdur uttottú militari kaunsil hókumot zaite zaite ekkuare Mongdur thaunor bútore foóñiccé goi, héndilla Mongdur doóintuyo. Yárbaade Mongdur fuddá hottú 4 mail, 3 mail Haindafara, yárbaade fosíndha hottú Nafdoriya. Ehón siríf Mongdur thaunor mazé lagatar raite dine hámla ókkol gorát asé. Eddá hottú militari kaunsil hókumot ziyót asé, yíantu Mog bagiré maredde híin ó Ruáinggar farat, Ruáinggar gaat, Ruáinggar góror mazé. Ar eddá hottú sai siti íinor mukabela gorédde e Mog bagiye Ruáingga ókkolóre nicána banar. Foittó din hoyekzon Ruáingga ókkol cóhid ór ar bicí bicí zohóm ór. Ehón sairó hottú endilla kuitthaiyaré ódot aní Ruáingga ókkolóre zulúm gorér. Manúic ókkolé biínna eddhílla báfile házoinna ar eddhílla báfe. Biínna lóti házoinna fán Mongdúttu report ókkol loi honnót ki óiye dé noó dé mukammal loi baade híin zodi ar zonoré buzá foredde óile, yá hóborot hoó foredde óile, yá hóborot leká foredde óile, ekkáno hoibólla bóliyaré lekíbolla motolob nobone. Kiyólla honókkán cis buzónot nuailé honódin híanoré hoói nofaré, lekí nofaré. Ezzonottú eddhílla eddhílla, essátor hálot eddhílla eddhílla, ki ódde ki noódde iínoré buzíti buzíti muckil. Tuñí zodi buzí nofaródde óile tuñí ar ezzonoré buzáiba keéngorí? Yá ekkán. Yárbaade biínna Mog bagiye militariré marilé, hádoinna militariye Mog bagiré marer. Manúic ókkolé hálot dekí baade biínna eddhílla hoó, házoinna eddhílla hoó. Yárbaade héndilla hálotot ehón kessú hás gorí Mongdur elakat, Mongdur thaunor atrafor mazé, Mongdur thaunor bútore endilla hodún osinno manúic gúrer, ziínoré maincé age nodeké, ar híyar fisóttu aró zendilla hodún militari goillé dé Ruáingga militari ókkol asé, hítara yó kobi kobi ítarar fúañti mile de asé, ar hítara endilla hodún maincóre pablikoré hotábattára hoó dé, ziínor honó wojud nái. Ar híinoré fúni hodún manúic ezzon loi ar ezzon bidecóttu decór bútore telifón goríyaré óiya noóiya hotá hodún hoó, híinoré abbar rekód gorí sócal midhiyat estemal goré. Oçá hottú edún giyé, eçá hottú edún maijjé, endilla dóro, endilla esthrong, héng hoói dhoilla bodhoilla noóiya hotá hodúnoré félaiyaré ducmonoré aró zulúm goríbolla mouka gorí de. Héndilla kessú manúic aijja boóut din lóti óiye dé Mongdur Siddafarar eskulor mazé asé, héttu kessú manúic goto 2 din age Cuezar mazé yó giyé dé asé. Zaiyaré dhoóñr dhoóñr gal ókkol marer, gal íin abbar pablike fúni somajor mazé zanai der, ziín ducmone yó fúner. Hakikotot kessú no, bolke ducmonoré bol dedde yíano fakka report faa giyé. Funiya Rohingya bábinain beggúnoré assalamu alaikum.